Il y a très longtemps, dans une contrée lointaine où les forêts étaient partout, vivait seul un hideux vieillard avec une chèvre qui l'aimait par-dessus tout. Celle-ci était très vieille, mais restait en vie par amour pour lui. Le vieillard désirait une descendance. Un beau jour, alors que le vieillard était allé couper du bois, sa chèvre, voulant lui prouver son amour, alla voir le génie de l'arbre. Arrivé, le génie lui demanda : « Que veux-tu, petit animal ? Je voudrais rendre mon maître heureux. De quelle manière puis-je t'aider ? Mon maître souhaite une descendance et j'aimerais la lui apporter. » Le génie réfléchit un moment, puis lui dit : « Je peux te transformer en femme. » Toute heureuse, la chèvre sautait déjà partout à l'idée de rendre le vieillard heureux. C'est à ce moment-là que le génie énonça une phrase magique. Kalakou, Kalakou, Berekuki. Et la chèvre se transforma en une superbe femme. Je te remercie, grand génie de l'arbre. Alors qu'elle s'en retournait, le génie lui cria : « Tu sacrifieras ton 5e enfant sur mon arbre. » Elle s'en retourna sans prêter attention à ce que lui disait le génie. Quand le vieillard rentra chez lui, il fut surpris de trouver une femme. Celle-ci le rassura : « C'est moi, ta chèvre. Je suis allé voir le génie de l'arbre pour qu'il me transforme en femme afin d'assurer ta descendance comme tu le souhaitais. » Le vieillard la reconnut. Ils eurent un premier enfant, puis un deuxième, un troisième, un quatrième et le 5e. La vie se déroula. Ils vécurent heureux sans problème. Un jour, alors que les enfants jouaient dans la forêt, le 5e enfant alla se cacher derrière un arbre. L'arbre l'attrapa et se mit à l'engloutir. Les autres enfants, ayant entendu les cris de leurs frères, allèrent prévenir leur mère. « Maman, maman !» La mère entendit leurs cris et leur demanda : « Mais que se passe-t-il, mes petits ?» Bouriki s'est fait engloutir par l'arbre et disait : « Le 5e enfant avais-je dit, il m'appartient, retournez donc chez vous. » La femme se souvint alors de ce que lui avait dit le génie. Elle alla voir celui-ci avec son mari, le vieil homme. « Rends-moi mon enfant, dit-elle au génie. Le génie lui répondit : « Tu sacrifieras ton 5e enfant sur mon arbre. Souviens-toi, tu l'as fait, alors je le prends. » La femme lui répondit : « Mais tu n'as pas précisé à quel âge je devais le sacrifier. Et ceci est une faute dans le droit conféré au génie. Tu dois donc me le rendre. » Le génie réfléchit et avoua : « C'est vrai, malheureuse, tu as raison, je dois te le rendre. » Ils repartirent donc avec les 5 enfants et vécurent heureux. Dans notre vie de tous les jours, nous donnons des paroles et signons des accords, que ce soit verbalement ou à l'écrit. Pouvons-nous compter le nombre de fois où notre parole a été retournée contre nous, ou des clauses d'un contrat qui nous obligent à remplir des engagements auxquels nous n'étions pas au courant lors de la signature du contrat? Certainement, cela nous arrive beaucoup parce que nous commettons une erreur capitale qu'il faut arrêter dès maintenant afin d'éviter les surprises désagréables. Nous avons tendance à tout prendre à la légère quand cela nous arrange. Nous nous focalisons sur les résultats sans prêter attention aux détails du contrat. C'est alors que certains termes du contrat nous échappent et reviennent en pleine figure au moment où on s'attend le moins. Ne dit-on pas souvent que le diable se cache dans les détails ? Raison pour laquelle nous ne devons pas les négliger. Car c'est ce détail qui fait souvent la grande différence. En effet, il nous met souvent dans des situations très inconfortables
qui nous oblige à remplir des obligations et des contraintes inattendues. De ce fait, prêter attention aux détails nous permet non seulement de nous protéger, mais aussi de tirer des avantages et des failles du dit accord, comme cette femme qui est sortie gagnante, ce qui n'est pas souvent notre cas. Soyons toujours attentifs à ce que l'on nous dit et à ce que nous disons tout en étant le plus clair possible, car cela peut nous être fatal. Demeurez bénis.